Nunatsinni illoqarfiit annersaanni inissarsiortut neriuuteqarsinnaalerput. Kommuneqarfik Sermersuumi inissianik 800-nik ikinnerunngitsunit sanaartussalluni aallartisalerpoq. Ukiorparpassuarni inissaaleqisimavugut Nuummi. Massakkut aalajangerpugut tamanna aaqqinneqartariaqartoq inissialiornikkut amerlasuunik. Poorski sioqqullugu Qanorooq kingulleq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiortoqarnissaanik pilersaartoqarnera Narsap eqqaani savaatillit apeqqusaaluttuinnarpaat. Nersutaateqarnermut nunalerinermullu ajoqutaasumik mingutsitsisoqarnissaa ernumassutigineqarpoq. Savaatillit ernumasut pinngortitamut illersuiniaqatigiiffimmit Danmarkimeersumit NOAH-miit taperserneqarput. Qassiarsummi 600 missaannik savaatilik Karl Frederiksen Kuannersuarni pilersaarummut akerliusut ilagaat. Una immaqa inuussutissarsiuterput qanoq sunnerneqassanersoq ersarissumik paasitinneqanngilagut. Aamma nunanut allanut tusartakka paasisartakka pitsaavallaarunnaarluni. Sukkavallaamik pilersaarusiortoqartoq savaatillit isumaqarput. Aarlerinarami una tuaviippaluppallaaq ingerlanneqassappat pilersaarutit. Qulakkeerneqartinnagu suli ingerlasimassagiga kingunissaat taanna nalorninartukuluunnguatsiarpoq. Pinngortitamut illersuiniaqatigiiffiup NOAH-p Danmarkimi nunarsuup ikinngutaanik imminnut taasimasut mingutsitsisoqarnissaanik aamma ernumapput. Mingutsineq. Suna tamavimmik ersarsartinneqassagamik kujataa mingunik radioaktiviusoq. Kuannersuarnimi uranimik akulimmik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat savaatilinnut nunalerinermullu kingunerlussinnaasoq pinngortitamut illersuiniaqatigiiffimmiit qularutigineqanngilaq. Uanga nammineq Narsarmiuugama. Taava kujataa taanna spisekammerigami taamatut paja, imaattoq, naatitassanik landbrugiukkut savaatillit. Suna taanna tamaviisa uranisiorlerpat taava taanna tamaviisa soqumissavara. Pinngortitamut illersuiniaqatigiiffik NOAH Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat qanoq ulorianartigineranik nittarsaassinissamik pilersaaruteqarpoq. Savaatillit aamma paasisaqarnerunissamik kissaateqarput. Tassa qulakkeerneq pillugit taamatut taperserneqarsimanerput nuannaajallannarpoq aamma. Apeqqut imaannaanngilarput taakku qulakkeerniarneranni paasisaqarnerunissamut oqariartorpasissimassammata. Aamma paasissutissiinissaa qanoq pissanganassapput. Aatsitassaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum uranitalinnik aatsitassanik piiaasoqarnissaanut ernumasoqarneranut atatillugu aallakaatitsimut maanga pulaartigiumasimagaluarparput. Taakkununngali akissut suli suliarigamiuk oqaaseqarsinnaannginnini oqaatigaa. Sisimiuni Brugsenera kussangasumi sisamanngormat ujajaasoq politiinit suli ujaarineqarpoq. Tillinniallu nammineerluni politiinut saaffiginninnginnerata kingorna Qeqqani politiit tillinniarnerup nalaani nakkutilliissutikkut filmiliaq immiunneqartoq assillu tamanut ullumi saqqummiuppaat. Ujajaasoq takusinnaagassitut angutaavoq 175 centimeterit missaani angissuseqarluni nukittorpasissoq. Qorsorpaluttunillu qalipaatilinnik iseqarluni. Atisarai kavaajaq qernertoq, qarliit qasertut, Nikemeersut. Kamippaallu qernertut Salomoninut assingusut. Ujajaanermini aappaluttumik Spidermanimik kiinarpaqarpoq. Taassuma saniatigut kaattamik sakkoqartoq takuneqarsinnaavoq. Sisimiormiorpalorraangassumillu nipeqarluni. Ippassaq tusagassiuutigut nalunaaruteqarninni, tassa, oqaatigivara, taanna, ujajaasoq, uagutsinnut nalunaaruteqanngippat imaluunniit allanik, paasissutissanik, paasiniaanermut atorsinnaasatsinnik, tigusaqanngikkutta. Taava tusagassiuutitigut, assit aammalu filmiliat, Brugseneeraq kussangasuminngaanneersoq saqqummiunniarlugit. Tassa taanna aallaavigalugu imaattoq, tutseqartoqanngilaq aammalu, taamaammat, neriorsuutiga malillugu maannakkut, saqqummiuppugut tusagassiuutitigut. Ujajaasimanermut atatillugu ilisimasaqarsinnaasut ujajaasulluunniit kinaaneranik ilisimannittut Sisimiuni politiit attavigerusuppaat, taakkulu 70 13 22-mut sianerlutik attavigineqarsinnaapput, tassa 70 13 22. Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut inuusuttunullu atuakkiortunut nersornaassiinissaanut Aqipi Aasivimmiittoq Najarussing Aasivimmiit atuakkiarineqartoq nersornaaserneqartussatut piukkunneqartut 14-it ilaattut saqqummiunneqaqqammerpoq. Nersornaaserneqarnissamut piukkunneqartut nunanit assigiinngitsuneersuupput, soorlu Danmark, Finland, Island, Norge, Kalaallit Nunaat, Savalimmiut kiisalu Saamit nunaaneersut. Nersornaaserneqartut Reykjavikimi akissarsiitsinertalimmik oktobarip 27-ani saqqummiunneqassapput, Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivi allapput. Kalaallit Nunaata avammut tunisassiatut nioqqutigisartagai aalisakkat qaleruallillu 2014-imi ukiup siulianut, tassa 2013-imut sanilliullugit akisunerulerput. Kinguppaat akii 2014-imi 12 procentip missaani qaffariarput. Qalerallit akii 1 procentip missaanik qaffariarput. Saarulliit 14 procentip missaani akisunerulersut. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik taama saqqummiussivoq. Nuummi inissiaaleqisoqaqaaq. 1400 kommunip inissiaaleqatigiiffianut iserimut inissarsiorlutik utaqqisut nalunaarsorneqarsimapput. Tamannalu Kommuneqarfik Sermersuup iliuuseqarfinialerpaa. Nuummi sanaartortoqareerpoq. Inissianilli suli sanaartortoqartussanngorpoq. Pisariaqartinneqaqaammi. Ukiorpassuarni inissaaleqisimavugut Nuummi. Massakkut aalajangerpugut tamanna aaqqinneqartariaqartoq inissialiornikkut amerlasuunik. Maanerpiarlu niuernermik ilinniarfiup akinnguani inissianik 84-inik ukioq manna sanaartortoqalissaaq. Inissialiorneq aallartissooq aasap ingerlanerani, blokkit marluk aallartinneqartussaassapput. Nuummi inissiat katillugit 800 ukiuni tulliuttuni sanaartorneqassapput. Sanaartornissamullu atorneqartussanik aningaasanik taarsigassarsiniarnissaq kommunimiit sulissutigineqarpoq. Soorunami aningaasarpassuarnik naleqarmat, missingersuutinik massakkut ukiut tulliit pingasut ilanngullugit 200 millionit immikkoortippagut. Taakkua naammanngimmata taarsigassarsiniarnissamut periarfissanik misissuereerpugut, naalakkersuisunik susassaqartunik marlunnik oqaloqateqareerpugut. Pisortat inissialiortiternerata saniatigut inissiat namminneq pigineqartut sanaartorneqarnerulernissaat borgmesterip sulissutigaa. Aningaasalersueriaaseq 2020-60-imik taaneqartartoq, tassa Namminersortioqartussaniit kommunimiillu aningaasanik taarsigassarsisarneq aqqutiginiarneqarpoq. Soqutiginnittorpassuaqarporlu. Tassa Nuup illoqarfiani annertoorujussuarmik soqutigineqarpoq. Taamaammat takusinnaavarput uagut illuartinnikuusatta aningaasat inuttassaqareermata naatsorsuutigivara aappaagu missingersuutit suliarilerutsigit aningaasaliissutsit massakkumut 17,5 millioniusut qaffassagigut. Pilersaarutit naapertorlugit kommunip inissiaatissai 800 ukiut tallimat arfineq-marlullu ingerlanerini sanaartorneqassapput. Taavalu ullaap tungaa pisimasumut uissuuminalaartumut saassaagut. Nunatsinni aalisagaqarpoq puisit arferillu. Maannali aamma qungussutariaqartoq paasineqarpoq assilineqarlunilu. Ullaap tungaa tupinnarluinnartumik naammattuugaqarsimasut Qanoruumiit alakkarterpagut. Sunaana takusaleripput? Tassa kanani taannannguaq takusara qungussutariaq. Kanani sissami alakkalaalerparput sumiinnersoq. Lars Ezekiassen sapiillisaarluni ullaaq takunniffigisaminukarpoq. Kammalaataali tupassimaqisoq biilimiiginnarpoq. Assorsuaq tupaqqanermik ammukarusuppallaanngilanga massakkut. Poorskimi sulinngiffeqarnertik iluatsillugu Lars Ezekiassenip kammalaatinilu Sermitsiap tungaanut pisuttuarput. Tassa ullaaq pisuttuarlunga kanani kammagalu sissami alakkartereerusaratta arlaannik ujaqqanik kusanartunut ujarlerusaarlugit. Takoriataaratta qungussutariaq. Ilaasa taasarpaat qungussutariannguaq. Sapiillisaarluni takunniffiusup eqqaralaanut apissippoq, ungasiarluguli suli. Ikani takuarput. Ikanilu Nuukullammi qungussutariaq takuvaat assilillugulu. Lars Esekiassenip kammalaataa pisoq pillugu illaruaatigineqarnissi annilaangassutigigamiuk kinaassutsiminik isertuussarusuppoq. Aaqqissuisoqarfimmiilli kinaassusaa nalunngilarput. Aajukulu assilisai. Taava imaattoq tassa kammappik qanillerunerulaarlugu assilisaarsimavaa. Assi qanoq ippat? Ilai soorunami ersernerlup immaqa sajunnermi ila pissangallunilu pigami. Tupinnaqigami taanna takusaq. Taamaammat mobiilinik aamma taassuma mobiilia nutaanngitsuugami. Assinilu ukunani takuneqarsinnaavoq qungussutariaq assilisimasaat 2013-imi qungussutariamut Kalaallit Nunaata imartaani assilineqarsimasumut uunga assinngulluinnartoq. Maani takuara. Lars Esekiassenillu kammalaataata qungussutariaq qanillivallaarlugu tupatsittoorsimavaa. Uniakalaarluni illuni talersuusangajalluni qimaasoq kingullermik takuara, kammaga annanniarnermi taanna nillialluni pigami. Annanniarnermi tunumut qiviarlugu soorunami ujartunuani qimaareersimasoq. Nuummi politiinit ullumi tusagassiuutimik nalunaarutigineqarpoq qungussutariat ulorianarsinnaammata qanillattoqqunagit piniagaanissaallu inerteqqutaasoq. Atomi pillugu Iranimut isumaqatigiissuteqarnissaq ulluni qanittuni pisinnaasoq Tysklandip forbundskancleriata Angela Merkelip oqaatigaa. Isumaqatigiissutissarlu ajoriinagassaanngitsoq Tysklandip nunanut allanut ministeriaqarfianiit aamma paasissutissiissutigineqarpoq. Ich hoffe und wünsche mir, dass es heute zu einem Isumaqatiginninniarnerup annersaa piareereerpoq. Isumaqatiginninniarnerilli taamaattut iluatsissappata isumaqatigiissutissat tamarmik illuatungeriinniit isumaqatigiiffiusariaqarput. Isumaqatiginninniarnerlu siuariarsimasoq Iranimiuniit aamma uppernarsarneqarpoq. Taamaattoq suli ajornartorsiutaasinnaasunik akimmiffeqartoq Iranimiut isumaqatiginninniartuisa qullersaannit Abbas Araghchimit Schweizimi Lausannemut oqaatigineqarpoq. Inuit 150 issimasoralugit taakkulu tamarmik toquneranik kinguneqartumik timmisartortartup tyskip Frankrigimi piaaraluni timmisartumik sapaatip akunnerata siuliani nakkartitsinera timmisartortitseqatigiiffissuup Germanwingsip piginnittaata Lufthansap pisortaanerata paasiuminaateqaa. Lufthansami sillimaniarnermik pingaartitsilluinnaratta taama alianartigisumik ajutoortoqarnera aliasuutigisopilussuuarput oqaasertaleruminaatsillugulu. Maani ajutoornerup kingorna ikiuussimasut qanorluunniit qujaffigissallugit naluara. Timmisartoq marlunngormat kingullermi marsip 24-ani nakkarpoq. Aquttullu Andreas Lubitz. I'm sorry. Why did it take you so long to publish the email? There's no questions and answers. Your employee Qalipagaq una tusaamasaasoq qalipaasorsuup tusaamasap Pablo Picassop qalipagaa qalipakkanik akitsorterussani nalitunerpaalissasoq naatsorsuutigineqarpoq. 140 millioner dollarsinimmi, tassa 1 milliard koruuneriinnik naleqartoq naatsorsorneqarsimagaluartoq akisunerusunngorlugu tunineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Qalipagaq Le Femme d'Algérie-mik taaguuteqartoq eqqumiitsuliat nutaanerusut allat assigalugit New Yorkimi maajip 11-ani akitsorterunneqassaaq. Taava timersornerup silarsuaanut. Poorskip nalliuttui aamma timersorfissuusarput. Minnerunngitsumillu timersuutini assigiinngitsuni nunarput tamakkerlugu pissartanngorniuttoqartarluni. Pissartanngorniunnerit ilaat Nuummi pissaaq, tassa snowboardimit aqagumiit pissartanngorniuttoqassagami. Pissartanngorniuffissami piareersartut ullumi takusarpagut. Pissartanngorniuttussat nunarsuarminni tuniorarneqarput. Og du er med i alle discipliner? Ja. Anorsaaraluartorlu snowboardertartut nukarlersaat tunuarsimaanngillat. Ullumikkummi ulloq pissartanngorniunnissamut kissassarneruvoq. Snowboardertartuaqqallu piginnaasatik takutissinnaavaat. Ukua meeqqeriviit ilaanni takkupput. Meeqqerivimmeeqatertimmi Ronja tapersersorniarpaat. Sisuffissap atoqqaartinnissaanut nalunaaquttat akunneri pingasut utaqqeqqaarput. Utaqqinermilu seqinnerimmi aneerujorput. Kiisami sisuinnaqaaq. Ronja tallimaannarnik ukiulik isiginnaartuniit, dommeriniit anaanaminillu alutorsartiteqaluni sisusoq. Alutornavipput. Nunatsinni poorskip nalliuttuini timersoorluni pissartanngorniunnerit arlallit ingerlanneqassapput. Ilulissani nerrivimmi arsaararluni unamminerit ingerlanneqassapput. Aasianni suloraarluni pissartanngorniuttoqassaaq. Sangusaarluni sisorarnerit Sisimiuni pissapput. Aammattaaq Sisimiuni inuusuttut U16-it aammalu U18-it assammik arsarlutik pissartanngorniutissapput. Kiisalu Nuummi snowboardernerup saniatigut volleyballtertoqassalluni. Poorskip nalliuttuini timersornermit pisunit KNR TV arfininngorpat nalunaaqutaq unnukkut 8.30-niit 10-p qeqqata tungaanut aallakaatitsissaaq. Ukualu qulaani taariikkatta amerlanerpaartaat tassani takusaqarfigisinnaassavagut. Ullumikkut apriilip aallaqqaataa salloqittaaviuvoq, ikittuunngitsut ullup ingerlanerani salloqittartissimassasut naatsorsuutigilluinnaqqissaarparput, ilaat qinngarnalaartunik amerlanerilli qungujuutissaasinnaasunik. Una asseq naggasiutissarput salloqittaataanngitsoq ilisimatitsutigissavarput. Apriili aallartinnaqaaq upernaajartulerlunilu. Upernaartulerneralu malunnarsereerluni. Poorskisiorluarnissassinnik kissaallusi unnussiorluarnissassinnittaaq tamassi kissaappassi.